Siop, yn amlwg. Swn i'm yn cynghori neb i fyta i'n byd o'r siop yma, achos mae bob un o hein, maen nhw wedi bod yma ers oesodd, felly mae rhan fwyaf yn nhw heibio i sell-by-date. Mae hwnna Chwefror 2007 oedd hwnna ddwytha yn ddiogel i'w fyta, felly swn i'm yn byta i'n byd fel yna. Mae yna llwyth o siocledi yma. Da ni'n gafod dangos lot o rei gwahanol, achos mae yna ffasiwn beth a product placement, felly sa'ch ddim yn cael dangos just un o'n nhw, achos mi oes hynna fatha hysbyseb. Felly da ni'n gafod dangos llwyth o'n nhw fel yna. Felly mae hynna yn amlwg yn stêl. Rhywbeth arall sydd yn mynd yn stêl ydy llefrith, wrth gwrs. Felly, gan bod gynnon ni ddyn llefrith yma, gynnon ni boteli llefrith, ond di hein ddim yn boteli llefrith go iawn. Potal di hwnna, di cael ei ffeintio tu fewn. A wedyn, da ni wedi gyrru hi nôl at y ffatri a roed top yn ôl â ni, achos fel arall sef yn suro. Problem ydy wedyn, wrth gwrs, mae'n ysgafn o'n adwy, felly weithiau da ni'n gafo atgoffa Emil Gibson sy'n chwarae RHAN Michael bod y crat i fod yn drwm, felly mae'n gafo smalio bod y crat yn drwm. Cylchgrona, amlwg, llwyth yn nhw yma. Mae hynna'n gafo cael ei newid mor rheolaidd ag allan ni. Da ni'n trio osgoi papura newydd sgyn bennawd amlwg, achos mi fysa fo'n dyddio y benod, felly mae hynna hefyd yn cael ei newid yn rheolaidd. Be arall? Caffi. Tra da ni sôn am bethau stêl, dim y rhaglen, gobeithio. Mae allan ni ddeud bod hein yn rei smalio. Neu fel all, mi fysa hynna'n mynd yn stêl hefyd, felly bwyd smalio sy'n y caffi. Felly, swn i'n mynd ati i ordom un o hynna, swn i chi. Ond mae hon yn edrych yn union fatha caffi go iawn, achos gyda ni bwydlenni sydd wedi printio i wneud o fo edrych yn union fatha caffi go iawn. A beth sy'n digwydd ydy, achos bod y set ar stryd go iawn, mae yna bobl yn galw i fewn, so ac yn gofyn, dy caffi'n gorau, dy siop yn gorau, wedyn gafod eithaf nhw, wel, na, set dyledu di. Ciws, eto mae fy yma yn gweithio yn union fatha lle go iawn. Mae hein yn beirianna go iawn. Mae cyfrifiaduron yn rei go iawn. Mae bwrdd pŵl yn un go iawn. Ond un o'r pethau da ni wedi gafo wneud ydy roed y sponges yma yn y pocedi, achos pan da chi'n ffilmio, da chi'n eisiau bel fynd lawr y twll, neu mae o'n rowlio fel maen nhw mewn bwrdd pŵl holl ffordd lawr ac yn ei goblin o sŵn, felly sponge yn fel maen nhw fan'na. Y gegin, yr amlwg sydd tu ôl i'r caffi. Mi ydyn ni'n ffilmio yn yma, ond bod fi'n dweud bod y caffi ddim yn gaffi go iawn, a bod bobl yn gofyn i ni os gan nhw ddod i fewn i fyta, falle. Mae hon yn ôl y cyngor a falle yn gegin go iawn, achos bod ni yn gafo paratoi bacon o gwy a falle i'r actorion. Mae yna drwydded iechyd a diogelwch a bod dim yn fyma, felly da ni'n gafo glynu at defnyddio y byrddau iawn i dorri pethau a cyllith iawn. A felly, os eith hi'n fler, allan ni agor caffi go iawn yma a dechrau gwerthu scones rownd a rownd. Storfa adran props ydy hon. Bagia ysgol y cymeriadau i fyny ar y wal. Mae gen bob un o'r cymeriadau dwll chloman. Lle da ni'n cadw i gwahanol bropia nhw. Llyfrau ysgol, a felly un o'r pethau dwi'n siŵr sy'n gyr pen i'r adran gelf ydy ffôns ola, os yn amlwg gyn mwy neu lai pawb ffôn dwi yma. Ond os da chi sylwi ar y rhaglen, yn amlwg da ni'n mynd am close-up shot dyn o ffôn rhywun yn deud Kelvin calling neu beth bynnag. A be mae hynny'n olygu ydy mae rhywun wedi garfod llenwi SIM-card y ffôns yma i gyd efo enwau'r cymeriadau. So dwi'n siŵr bod yna'n dipyn o gyr pen, ond maen nhw'n cadw ar ei phen hi i weld. A ni dros y ffordd rwan, i le hollol yno.